Se domu vozi po džomo. Cel sveti bajgim, bogataši idu u banje po 20-30 dna, jak je leš 2 meseca. Istin ne je se svolju, ama je takoj moralo da bidne. Doklem stigomo u toj pustinju Rakenkal. Toj ga ja tolkujem na našinski. Pačije kaljište i mislim se kuću se muvam po tija glibovi i žabljaci kud imam logoraci. Kakva je toj banja? Kad tam stigomo ima šta je da vidim. Taj Rakenkal, to je ti jedna palanka u Nemecko, kako, doprostite, naša Zanja, ne je pogolem. Selo kako selo. Istin ima ubave kuće, ima livade, njive i okolo šume, pa ima i ubavi sokaci i goleme kuće s oklukane kako u Minken, ama selo si je selo, ne možda bidne varoš. Mi uz omo kvartilju nikoga seljaka na kraj selo. Kućica ubava kako na vilu izlikuje i plac ograden s pročke isto kako u nas po sela. A odmah do kuću šuma od smrečevinu. Toj mi malo dodeše da gmede za tu šumu, što je toliko blizu jer bo možda ima ajduci će ne opljačkaju, a glumac mi vika: "More, ne boj se vržu, ti neće iskočiš iz ovoj šumu, slte čekaj za neki dm, pa će čuješ otud salte tičiki, slavojčiki i avričiki švapski, kud se akaju po šumu i tražu lek od nesvrt boljku što gu vikaju nervoznost." Pa dolazu li blizo pri našu kuću? Dolazu morečak u sobe. Ja, pa zar će ulazi u moju sobu? A ić se ne boj ti za to, ćete jurnu kako petl kokošku takoj starog. Pa kako ću ja kad gi ne razbiram? More ti znaješ, ima i s prsti zborenje, to i zabrajeli si. I smejamo se i o tomu u varoš, da ve ne lažem, polovin sati još će reko do zgor. Dođo mu jedan park. Uplaši se da ne je kako onaj Irtum što beše u Minken, pa mi se ne ulazi. Ajde, ne boj se, izvikuje se glumac. Ovo je park kako naši si parkovi, zar ne vidiš bel svet unutra, kako se šeta a tam a ovam. Ama vidim ja, duško moj, nego ne stupnjujem ja više na trulu dsku. Dođomo do jednu šuplju kuću, a ispod tavan stoji jedan golem plas seno, pa do njega kape nika voda, a ništo sitno prskori kroz vazduh, pa te čisto zamočuje kako kuće kad podigne nogu uz niku pod prnju i dođe ti tuga kako kad te obuzme ava od paru po našija mami. To li je banja? Pitujem ja glumca. Jok, to je slte da šetaš oko ovaj plas seno i da uzdisuješ taj vazduh i tu i vodu što prskori, pa će osetiš odmah u grkljan kako da ti se spušta rovito jajce. Pa dobro, ajde. Ti ako mora da se obrćeš kako konj u dolap i da gutaš jajca, što imam ja da se obrćam i da si kvasim nove aljinke. Vajdica je de ti bar znaješ hadži vrž i kad nikome konjska muva uleti u nezgodno mesto, pa i ti gutaj tu i vodu što drždi, neće ti bidne lošo. Ti iskaš da me napraviš ametom budalu, pa kangu taj banjak kako u nas kuće se banjamo. Čekaj de polk, sve će izvidiš. Mi neće sedimo ovde 2 dna, te si toliko zapeja. Pa ako ću gutam kišnicu, ja ne sam mora da odim čak u Švapsko, ima u nas ispod svaku streju. Ostavi ga tu i da se obrća kako konj na gumno, a ja sednu na jednu klupu vis-a-vis preko puta o taj plas i pričeka ga. Kad taman ja sedo, tetigi 2 devojčike o 14 godine ne su imale poviše, se doše do mene na istu klupu i počeše se pobutkuju. Ja si mislim u sebi, toj gi je pratija glumac zašto sve na tam gledašeju. Počeše se kikoću kako ćurki i sve se primicaju uz men, a ja pa begam od njih, dok mene priteraše uz kraj od klupu. Pa me pogledaju, pa ki, pa takoj dajma. Bite šen, poče onaj što je riđo kosa. Von wo kommen Sie hier? Men li pituješ? Vas? Čim mi reče vas, to znači men me pituje, ama što me pituje, to i ne znajem. Ama sve mi se čini kad se pominja hir, to i me pituju oću li se banjam, jer bo kir u nas znači prljavštinu po snagu, pa gu reko i kvil, toliko znaješen da kažem. Hi, i smejaše se deca i otrčaše na kude plas seno i vidogu kad se s mojega glumca posprduju i podmiguju. Što napravi se s devojčiki, pituje me glumac.
Reko Giću se banjam. Ej, ubijate, Sveti Trifun, pa što zboriš kad ne razbiraš? One te pituju kad si do šeja. A bre, Aco bre, ti me napravi akmak i budalu, ba im ja toliko ne znajem nemački. Odmah po to izborenje, otomo da vidimo tej banje njine kud banjaju guše. To je da vidiš banjanje gušu kako mi da smo guske, jeli šotke. Ti vrž, to je da probaš. Jako je dobro za gušu, zašto će se speru rkoljci po gušu, što su se nafaćali od pušenje i od razni alkoholi i tija stvari, pa će ti stane guša čista kako u pilence kad iskoči iz jajce. A bre, Šeku, što ima da čistim ja stari od džaci, a posle kad naiđe pastrma, kuće se osuši kad nema ni čur u grkljan. Misle, li si ti na toj? Pa toj da ti iskaš da ja izgubim lezet na sve ništo, za to ili me dovede ovde? Ama probaj bre, stara nesrećo, neće umreš od jednog grgorenje. Ama neću da umrem, ama zašto da mi pripada muka za džabe? Toj me ti iskaš butneš u paru pa da se zadavim. Jok, more, jok, iskam ja još da poživim niku godinu. More, ajde ulazi unutra, nemoj ovde da me brukaš pred ljudi, vidiš li kud čekaju momci. I tako me učuška u jedno sopče. Skinu se ametom gol i ulego u jedan, kako sandık mu dodi od drvo naprajen. Tak zavrte momak nike čivije ispozadi men i nabuta mi usta niku sisus doprošćavate kako na dete kad mu utrapu onu sisku za mleko i tak otpoče niko prskanje na sve strane, a u gušu mi poče ulazi s oproštenjem niki vozduk kako na đulijagi mirišeše. Zaneso se dori od sve toj i takoj sam sedeja polovin sat. Po toj pa dođe momak, pomože mi te se obuko i vika mi: Jo, šen is, jo, šen. Sg ti mene ufati da šenim, a više jok ni na ovaj, ni na onaj svet. Plati gi tam, čini mi se 38 groša i dado na momci bakšiš po 3-4 groša, pa si iskoči napolje, te pričekao onog šebeka glumca. Videli, pituje me on kako je ubavo banjanje i grgorenje, kako se sad osjećaš u gušu. Osjećam kako da sam iz ručaja 15 pokvarena jajca i danas neću mog da ručam o toj podriguvanje. Ej, Abdalu, nijedan ti nesi za stranske banje. Ne sam i ja vidim to i neće me više ti men vidiš u banje švapske kud nema čovek ni da se obanja ljudski, a slte varaju ovaj svet i otimaju mu pare. Da Bog da u apsu da gi izručaju. Po ovoj se vrnu u Niš i da mi ne da Bog više da odim u stranske banje.